1:31 dusome mu izina rya Yesu ntago ndi burisobanure. None ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izaburite kumuduhana n'ibindi byose? Amena. Amena, amena. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Yego. Mbaje kukwiyegereza wewe turi kumwe dusigaranye. Imana yo mu ijuru guheza umugisha. Amena. Impano nziza Imana yaguhaye. Asante. Ubundi kandi turashima Imana ko itugiriye neza tukaba tubonye umwanya wo kuvuga imirimo y'Imana n'ibitangaza byayo. Ndashima Imana kandi ko nanje nisanze muri iri torero ry'ibanga. Imana ihabwe icyubahiro. Amena, amen. Ngiye kubabwira ukuntu Imana yankijije igufwa ry'umugongo ryari ryaracitse, n'ukuntu yankijije umutima. Ihabwe icyubahiro. Amena. Nyine twihuse kubera kuko amasaha nyine aba arimo yihuta adahagaze, kandi nanjye nkunda kubahiriza gahunda cyane. Ubwo hari muri 2001. Yego. ndarwara nyine nari mfite umutwaro ari amezi 4. Ndarwara cyane. Burya rero hari ikigeragezo umuntu yizanira, hari n'ikigeragezo uzanirwa na Satani. Yego. n'Imana nayo ikabyemera. Muri ibyo byose ugomba kumenya ko nta ruhare ubifitemo. Iyo umaze kumenya ko nta ruhare ubifitemo, ugomba kubihagararamwo neza. Yego. Kuko rimwe na rimwe ikigeragezo hari igihe kiza kije kugukura mu Mana, cyangwa ubundi kikakwigiza mu mbaraga z'Imana cyane. Yego. None habwe icyubahiro. Amena, amena. Ndabisobanukirwa menya ko ari ikigeragezo kizanywe na Satani. Rero Imana iranshoboza, numva Imana iranshoboje, numva ngiye kubihagararamwo neza. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Rero ndarwara nihuse ngo ngeze mu mezi 8. Ndaremba cyane banjana mu bitaro. Nyine numvaga nkaho mpaye nja nko kubyara kandi igihe kitaragera. Nuko ngo nshike mu bitaro nyine banyandikira ibitaro, kandi abana bari bakiri batoya n'umukozi nari mfite yagiye. Bamare kunshira mu bitaro, ndatekereza ntese Mana we ninde undwaza se? Umutwara arandwaza abana babe bonyine? Kuko mu Rwanda ho nyine baza bakenera umurwaza, kandi byari ngombwa ko mubona. Nuko rero noneho ndatekereza, kubera ko twasenganaga n'Abanyakabera, ndatekereza ngo zenda arajayo aza n'umuntu aze kundwaza. Yego. Ariko Imana ni umukozi w'umuhanga, ni ukuri yarantangaje. Iragenda ija kurarika yonyine umuntu w'umukobwa umunyarwanda ngo imubuza amahoro. Ngo iramubwira ngo nahaguruka aze kundeba. Imana ishimwe. Noneho uwo mukobwa atese ko nta mwanya mfite. Neza ngo yumva abuze amahoro, arahaguruka araza. Asante. Umutware nawe yari amaze kunshira mu bitaro meze nabi, arambwira ati ngaho ihangane, nyine ashira mu cyumba kitarimo abandi bantu. Arambwira ati ihangane nje kubwira abana ko bagushize mu bitaro. Ndamubwira ati nta kibazo ngaho genda. Kuko icyo gihe numvaga ubugingo bwanje buri kumwe n'Imana kweri.
aragenda ngo ashike ahura na wa mukobwa agiye kugera mu rugo, aramubaza ati ese uko kari hehe? Aramubwira ati musize mu bitaro kandi ari wenyine. Wa mukobwa araza, twinjiyemo ari ku wa kane, mbona ukuboko kw'Imana muri ibyo bitaro. Imana ishimwe. Ukuri mbona ukuboko kw'Imana, ni nk'aho Imana yakinguye umujyi wose, bamenya ko ndi mu bitaro. Abantu b'Imana baransura, nka ya ndirimbo umukozi w'Imana yaririmbye, baransura uko bikwiriye, mbese sinabona uko mbivuga. Nagaze ngaburira abandi barwayi mu bitaro, nkabwira uwo mukobwa bazana amata tuheza abandi barwayi nimugoroba yandaraza. Yego. Umunsi umwe nihuse ndaremba cyane. Naratangaye, burya ubugingo n'umubiri ni abantu babiri batandukanye. Yego, yego ni ukuri. Burya ubugingo burwazwa n'icaha. Nico kiza kirwaza ubugingo. Ariko iyi ndwara y'umubiri ntizirwaza ubugingo. Hanyuma haza abadamu babiri kunsura, uwo mukobwa arababwira ngo ndimumuvugishe yarembye. Nari narembye, baza bamfata bakanyitsa hasi ari babiri kubera igitengo nari mfite. Bagahazana isume bagakoza mu mazi bakankozaho gutya ikuma. Yesu wanje. Maze nerekera gutya ku gikuta, maze mbara imigisha y'Imana. Imana ishimwe. Icyubahiro. Amena. Umutima wanje uranezerwa, ntekereza imirimo y'Imana, ibintu Imana yankoreye kuva ntangiye kurwara. Imana ishimwe. Ndanezerwa, umutima wanje uranezerwa, ariko umubiri upfuye. Ni ukuri abagore bari bifashe ku itama bumiwe. Ariko njewe ndi mu kindi kirere. Imana ihabwe icyubahiro. Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane. Nsanga nasobanukiwe neza ko turi abantu babiri, ubugingo n'umubiri ni abantu babiri batandukanye. Ni ukuri. Uwo munsi ndanezerwa, Imana iransura. Haruguru yanje hari umumama w'iwacu duturanye, yari arwaye abura umurwaza, akabura n'ibiryo. Batambuka baje kungemurira, umugabo we akabifata ati kuko yabuze ahashira ibiryo, mumpe umugore nawe ajye. Imana ishimwe. Noneho ngatekereza se Mana, njewe niki wanciye ko atari ugukiranuka. Imana ihabwe icyubahiro. Amena. Ntangarira Imana uwo munsi, ndanezerwa, umutima waje uranezerwa, Imana ingirira neza. Amena. Amen. Twamaze icyumweru mu bitaro, turataha. Wa mwana w'umukobwa Imana imufatira mu rugo, ntiyataha. Asante. Noneho hashize iminsi ibiri, ndasohoka hanze gutya nyine mpaye ntembera kugira ngo ndambure amaguru, ngo nshike hanze, isereri iramfata nikubita hasi. Nikubita hasi, mbese nta bwenge mfite, kandi nikubita hasi ngaramye mu ruharambuga. Hanyuma baje kuhambyutsa, nyine nta bwenge mfite, banjana mu nzu. Ariko Imana irinda umwana mu nda. Umwana ntiyagira icaba, ariko nyine ndavunika. Nuko Imana ingirira neza, nari mu bihe byiza, nari kumwe n'Imana mu by'ukuri. Ibyo bihe sinzi ko nosa kubibona. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Nuko nyine nsa nkaho norohewe bukeya. Nyine turakomeza aho ngaho, ukwezi ko kubyara kuragera. Yego. Mbese haje abantu babiri, umwe aza nka none, undi aza nk'ejo. Barambwira ngo Satani afite ngo umugambi ngo nzapfe, ngo nzabura ibisemfe, ngo n'umwana apfe. Ntukaza wemera ko Satani ikurandura umutima.
yego yego ni ukuri. ndamubwira uwo muhungu waje mbere, ndamubwira ntoya Vita nti ntabwo nzapfa, n'umwana wanje ntazapfa, nzabyara. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. haza undi mugore, kandi mu by'ukuri twarasenganaga, ni umukozi w'Imana pe, nawe ambwira iryo jambo uwo muhungu yambwiye. ndamubwira nti mama to nzabyara, n'umwana wanje azaba muzima, ni ukuri. Asandi. Imana ihabwe icyubahiro. Imana ishimwe cyane. ni ukuri ntukemere ko satani iguca intege. numvaga mfite kwizera gukomeye. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe. hanyuma igihe cyo kubyara kiragera, twari twiyirije n'uwo mukobwa. ndamubwira nti nimugoroba ndaja kubyara, uzaba uhishije ibiryo turye, ndaja kwa muganga. Yego. akaza agira ngo ni burage ko ndamubesha nyine, ngo habe nimugoroba, mbwira umutware nti shaka imodoka tugende kwa muganga. numvaga mfite agahayo na satani gateye ubwoba. Yego ni ukuri. ngo nshike, Imana ingirira neza, mbona ukuboko kw'Imana, umugongo waravunitse. saa 4 za nijoro nari maze kubyara umwana w'umuhungu. Imana ihabwe Imana icyubahiro. ishimwe, Imana ihimbazwe. Imana inkorera igitangaza, ntobona uko mbabwira, ni ukuri. Asandi. narabyaye, sinamenya ko nabyaye, muganga arambwira ati wabyaye. Asandi. Imana ingirira neza, turataha, ngo hashire iminsi mikeya, numva wa mugongo neza neza ucikamo kabiri. ngo mare umutware arambwira ngo ningende kwa muganga nje guca mu cyuma barebe uko meze. ngo nshike mbaye nkatisha ifishe ngo mbonane na dogiteri, numva ijwi rimbwira ngo igisubizo cyawe ntikiri hano. noneho ndahagarara ndatekereza, ndabanse nintaha ndashika mvuge gute. ndagenda mbonana na dogiteri, ancisha mu cyuma, arambwira ngo igufwa ry'umugongo ryaracitse. ahita anyandikira transferi yo kuja i Butare. Yego. ngo dushike nyine turagenda, n'umuntu ntwajije umwana. tugenda ari na 5, dusanga uwo muzungu yakoze na 4. Yego. turongera turagaruka. ubwa kabiri ni uwo mukuru wanje, mama wa dogiteri Kanyiki, ni mukuru wanje, ndumva arimo. ubwa kabiri niwe wanjanye. Yego. turagenda ngo dushike, dusanga uwo muzungu yarwaye. mbwira Imana nti Mana we, ko nagiye aho ni Kabgayi twagaze twivuriza, ukambwira ngo nta gisubizo canje kiri hano, kagira ngo none igisubizo kiri i Butare, none ko nkibuze. nuko abadogiteri bama banzunguruka barambwira ati ukumeze uzahita uba pararize. Yego. ndababwira nti ndabizi kuko nari nsigaye ndibwa amaguru cyane. barambwira ati uzihute vuba i Kigali muri prive bakubage kugira ngo utazaba pararize. ndaza turatandukana nyine na mama Kanyiki, iwe yari atuye i Butare. Yego. bicara mu modoka, cyari ikibazo gikomeye cyane. abana ntibahagaze bamvugira iruhande, umuntu w'ijwi rinini ntiyamvugiraga iruhande, kubera uburibwe nageraga. Yego. ngo mare ndataha, ndaharara, burakeye ku wa 5 duhaye twitegura ngo tuzaje i Kigali bambage. haza umuntu, bamwe barabyibuka, ku Gikongoro hari abana bacu bari bahari, bari bavuye i Cyangugu. Yego. haza umusore mu rugo, mbona simuzi. ngo habe nijoro, abana barateka turajya, ngo amara arambwira ati madati ngiye kugusengera. Imana ishimwe.
amena ngiye amena kugusengera ati ngaho gira kwizera ati ko numva umutima wanje uhaye umbwira ko ukize. Imana ishimwe. Ndamubwira nti Imana niyo yandemeye no mugongo kandi niyo igomba kunkiza. Yego ni ukuri. Ndabyuka negamira intebe. Yasenze yicaye mu ntebe ntiyigeze ahaguruka. Numva umuriro uratse hano mu rutirigongo gutya aho igufwa nyine ryacikiye. Numva umuriro urazamutse, numva hano mu gahanga niko ibintu bihasohokeye. Imana ishimwe. Noneho nahise ntekereza vuba vuba ndavuga ngo ibintu numvishe bimbayeho simbivuga. Asandi asandi. Umutware abwira abo bari kumwe, hari n'undi mugabo wari waje mu rugo nyine gutarama. Arababwira ngo uyu mudamu ngo mbonye ko akize, ngo umwijima yari afite mbonye ko ushize. Asandi asandi sana. Nubwo ntari inzobe ariko nari narirabuye neza, ndirabura pe. Nuko ndahaguruka, hari ahantu nagaze njyama kuri sima niho banshiriraga akamatora. Ndaceceka, nari narambiwe ko ijoro rica. Imana ishimwe. Ncaganya gutya nkumva ikibazo cashize. Imana ishimwe. Ni ukuri Imana iyo ikijije umuntu nta byo kuvuga ngo bazane ibyo kumwondora. Ayaye ni ukuri. Narabyutse ndakoropa, abana bakaza kundunguka bagasubirayo birukanka. Imana ishimwe. Bakaja kubwira abandi ngo mama karakoropa ni ukuri. Asandi Yesu asandi. Icyo gihe mbona ukuboko kw'Imana bene data. Imana igira amagufwa ya reserve. Ni ukuri. Ni ukuri reserve aba bakecuru ntibabyumva n'insimburangingo. Yego yego ni ukuri. Imana yacu irakomeye bene data. Ishimwe cyane. Niba ufite ikibazo gikomeye ubibwire Yesu, niko umuririmbyi yavuze. Yesu arabishoboye. Asandi asandi sana. Rero mbona ukuboko kw'Imana icyo gihe, Imana irankiza ndakomera kugeza n'uyu munsi. Amena amena amena. Amena. Turaza tugera hano muri Kenya. Twari tumaze imyaka 2. Ni muri 2017. Yego. Twari mu bukwe bw'umukobwa wa Revera Muramza. Yego. Twicaye n'abandi badamu. Noneho turajya ngo tumare kujya ngo nje guhaguruka gutya. Numva umutima urankubise ukuntu gukomeye, ariko n'abandi twicaranye bahita babibona. Ndababwira nti nimube muretse mube mwicaye. Nuko turicara byanga guturiza, bahita banjana ku rugo rwari hafi aho ngaho. Barandyamisha bampa amazi biranga. Nuko numva noroheweho bukeya mpita ntahanja mu rugo. Nuko rero mba nkomeje urugendo runkomereye rw'umutima. Narwaye imyaka 5 umutima. Mwana we. Ni ukuri hagaze habaho umfata gutya nka nimugoroba, sinicare sinjyame, nkarara nshinze inkokora gutya bugaca mu gitondo. Imana yacu bene data irakomeye, ntaco twoyiburana. Imana ishimwe. Narivuje mu bitaro bikomeye amaprive ya hano baza bavura, birananirana. Biranga pe. Ngeraho ndemba no kuja gusenga sinari nkija gusenga. Mu by'ukuri nagaze ngenda muno mu nzu, nkagenda gahoro kugira ngo umutima utamenya ko mbaye ngenda. Mwana we. Ndaremba pe. Hagaze habaho nyine ntararemba, nagira ngo nezerwe, mbese nasenze naja kunezerwa, kama numva umwuka ugiye guhera. Mwana yaje we. Mwana we. Nkama mzikuramo byo kunezerwa.
Mana we. noneho nagaze nkandagira gutya nkumva igisebe gutya hano mu mutima cyuko ndatonekara ndaremba rimwe nagiye mu bitaro ngenda ntababaye cyane Yego. ngo nshike ngo bampime babona ngo umwuka wabaye mukeya banshiramo bombone neza namangeza saa sita za nijoro Yesu waje we. Mana we. ndaremba ibintu ntubona uko mbabwira nuko mu rugo babura uko bagira nari nagiye nsa n'ukomeye umutima uzi ukubita umuntu nk'uyu mwanya nuko ngo mpembuke ndababwira nti munshakire imodoka nari mfite amafaranga barayishaka barayibura kuko bwari bwije Yego. abaganga barambwira ati nta kibazo turakujana nta kibazo turakuzana twenyine kuko baza babona nyine ntameze neza nuko bahita banzana bangeza hano mu rugo n'ukuri numva ico ni igitangaza naco Imana inkoreye Imana ishimwe. ndaremba nama mba muno mu nzu sinari ngisohoka sinagaze mbasha no gutambuka ngo buce musaza wanje arambwira ngo reka njane mu yindi prive Yego. aranjana nja guca muri MRI Yego. noneho banshishamo turataha ntiyambwira nkaza ngira none igisubizo ntibaradusubiza naho yampishe ngo hashira iminsi 3 ndamubaza nti se ko nta gisubizo baduhaye arambwira ngo no kubwira ngo umutima ugaha ngo uzuhahamuka ndamubwira nti ntabwo nahahamuka nubwo bombwira ngo ni kanseri ndwaye nta bwoba mfite kuko nibutse ivyo bintu Imana yankoreye byo kunkiza igufwa ry'umugongo niba ari kanseri ndwaye iyo Imana irananirwa kuyikiza oyaye no kuri numva nta bwoba mfite numva ngize kwizera arambwira ngo basanze ngo igihaha c'uruhande rumwe carangiritse Imana kirakomeye bene data Imana n'umuhango ukomeye Mana we. Imana ishimwe. Yesu we Imana ihimbazwe. ngo igihaha c'uruhande rumwe carangiritse agiraga ngo ndikanga nukuri kose nama numva ntaco bimbwiye Imana ishimwe. Imana ishimwe. ntekereza ivyo bindi Imana yankoreye igufwa ry'umugongo ryacitse izananirwa kunkiza igihaha cangiritse ntifite ikindi no kuri nuko mbare abantu bagaze baza kunsura nkababwira uko meze nkabona barikanze njewe nkumva nta kibazo nkumva ntaco bimbwiye Imana ishimwe. noneho nagaze nisubira nkavuga nti ariko njewe ubu njewe mu mutwe harakomeye mu by'ukuri ariko ni ukwizera imbaraga z'Imana nari nizeye imbaraga z'Imana Imana ishimwe cyane. nuko birananirana ibyo mu bitaro nyine we apfa kumbesha ngo bazabaga igihaha ariko igihaha ntikiza kibagwa ndicara muno mu nzu ngo buce umunsi umwe nicaye hano muri saro numva ijwi rimbwira ngo nimfate amasengesho y'iminsi 40 nsenge ubundi nagaze ntekereza gusenga nyine ndwaye ubwo bwose nageza saa sita umutima ukazuja kunsimbuka Yego. nama nemerera iryo jwi noneho umukazana wanje yari akuriwe n'umukobwa wanje nawe yari akuriwe nkaza mvuga nti se Mana aba bana nibaja kubyara ninde uzobafasha Mana we. ariko Imana ni umukozi w'umuhanga bene data Imana ishimwe. Imana ihimbazwe.
abana banje bombi b'abakobwa bari bababa, umwe bari bamubaze kabiri abyara, undi bari bamubaze rimwe. Kavuga nti ariko mana we, ni iki kiza gituma abana banje bose babagwa koko? Nemerera ryajwi ryo gusenga. Imana ishimwe. Burya bene data ntaco tuzireguza imbere y'Imana ngo wabuze umwanya wo gusenga. Ukuri. Bishoboka. Ntago nagiye mu cumba ngo mfate ibihe ngo njemwo nsenge. Habe no mu cumba canje nta munsi umwe nigeze ninjiramo ngo mfukame nsenge. Kubera ko nta mbaraga nari mfite. Yego. Nagaze mzuka nkabwira umutima. Nkabwira umutima ngo icifuzo tugiye gusengera ni iki ngiki. Imana ishimwe. Imana ihabwe icubahiro. Imana ishimwe cyane n'ukuri. Umuririmbyi yaravuze ngo Imana idukunda tizemera ko turengana. Hallelujah. Nawe yatinda kudutabara amaherezo izasubiza. Hallelujah. Hallelujah. Imana ihabwe icubahiro. Hallelujah. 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 Ariko mwami Yesu we urakomeye Mana we. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Natangiye gusenga. Ndasenga ngo ngeze iminsi 10. Nama numva uburibwe bwose nagiraga. Imana ihabwe icubahiro. Amen. Amen. Numva uburibwe bwose nagiraga numva burashize. Imana ishimwe. Amen. Amen. Numva Imana impaye imbaraga nk'izo nagiraga nkiri umukobwa. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Imana yacu ihabwe icubahiro. Hallelujah. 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 Ubwo umukazana wanje yabyaye ari na 4. Umukobwa nawe abyara ku cyumweru. Yego yego Mana we. Imana ishimwe. Bene data Imana inkorera igitangaza. Uwo mwana w'umukobwa bari babaze kabiri abyara neza. Asante sana. Asante. Iyo dusenze batanaza ahunga. Nukuri. Nukuri. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Satani atinya amasengesho kumuza mumubona. Nukuri. Nukuri Imana imva imbaraga kandi umukazana wanje we ntiduturanye n'ugutega. Umukobwa wanje niwe twegeranye. Yego. Bose nabagendeye ku kiriri. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Ntangariye imbaraga z'Imana. Imana iranshoboza. Imana ishimwe. Nagaze nja gutekera abavyeyi sinumve ko n'umunyu wakoze. Nukuri. Imana imva imbaraga si kubw'imbaraga zanje. Oya nukuri. Ndasenga ya masengesho iminsi 40 mbona ndayirangije. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana irankiza bene data inkiza umutima wari warangoye imyaka 5. Yego yego nukuri. Imana yacu ihabwe icubahiro. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Imana inkuriraho abana kubagwa. Uwo mwana abyaye 3 atabagwa. Asante sana. Asante. Murumuna wiwe nawe abyaye irindi rimwe atabazwe. Amen. Amen. Imana ihabwe icubahiro. Amen. Amen. Ukuri mbese mu ncamake nagiye mbicagaguramo mwumve imirimo y'Imana ukuntu Imana ikora. Imana ishimwe. Ntukihebe nuhura n'ikibazo. Hari umuririmbyi wavuze ngo tukabwira Imana yawe ubunini bw'ikibazo. Ngo ahubwo uzabwira ikibazo ubunini bw'Imana yawe. Yego rwose. Yego nukuri. Ihabwe icubahiro. Imana ishimwe cyane.
niyo mirimo y'Imana Imana yankoreye ku giti canje. Imana Yego. ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Reka dusenge dushima Imana kuri ibyo bintu Imana yankoreye. Imana ihabwa icyubahiro. Yego. Kandi ndabashimiye ko mwampaye umwanya. Imana ibaheze umugisha. hari abari bashaka gusubira muri iyo verse Amen. waruririmbye ko Imana idukunda Hallelujah. Hallelujah. izemera ko Hallelujah. turengana Mm. nawe yatinda kudusubiza amaherezo izatabarayo izemera kw'ibirenge byawe biteguzayo izemera kw'ibirenge byawe biteguzayo Mm. Imana idukunda izemera ko turengana we Hallelujah. nawe Hallelujah. yatinda kudusubiza amaherezo izatabarayo nawe yatinda kudusubiza amaherezo izatabara. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Uri umukozi w'umuhanga mwami Yesu we. Imana ishimwe. Tuvuga imirimo wakoreye Abisiraheli twavuga iyacu bugaca bukirira. Umuririmbyi niko yavuze ngo nahera mu gitondo izuba rikarenga mwami. Imirimo yawe twayivuga ngo tuyirangize mwami Yesu we. Wakoze ibikomeye natwe turishimye. Twagiye tukubona kenshi, twagiye tubona gukomera kwawe mwami Yesu, twagiye tubona imirimo yawe itangaje. Ni byinshi wadukoreye muri uru rugo rwacu Mana, ni byinshi wakoze ntitwabivuga ngo tubirangize Mana. Wakijije abana bari barwaye, ayiwe mwami Yesu we, wakoze ibikomeye Mana we. Mana we ndagushimiye mwami Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Muri iyi nsi tubura uko tugushima, ariko ngo nitugera mu ijuru uzaduheza urundi rurimi, nibwo tuzagushima uko bikwiriye mwami Yesu. Uzaduheza urundi rurimi mwami Yesu we, tubashe kuvuga mwami Yesu byumvikane mwami Yesu, ariko uko dushoboye gutoya nuko nguko mwami. Uhabwe icubahiro mu izina rya Yesu.